agus fàilte oirbh gu Speaking Our Language, gu prògram 62. An-diugh, tha mi ann an Lunnainn agus an seo tha iad a' bruidhinn dà chànan cuideachd. Tha mi an seo airson bruidhinn ri fear a tha ag ionnsachadh Gàidhlig. Welcome to programme 62 of Speaking Our Language. This week I'm in London, and they speak two languages in this particular part as well. I'm here to meet this week's guest learner, and we'll be finding out how to suggest things. Ach an toiseach, èistibh airson gum biodh agus nach biodh. These mean the same as bhiodh and cha bhiodh, but they're used to link statements. Èistibh a-nis. Bhiodh an-diugh math. Ò, chan eil mi a' smaoineachadh gum biodh, a Choinnich. 'S e Diluain a tha seo. Cha robh na bàtaichean a-muigh an-dè. Cha bhi an t-iasg ùr idir. A bheil an t-iasg ùr? Ò, tha, ùr às a' freezer. Tha mi duilich, chan eil an t-iasg ùr an-diugh idir. Ò. Tha mi an dòchas gum bi. Tha mi a' smaoineachadh gum bi sibh toilichte leis an chili con carne. Tha a h-uile duine ag ithe an chili an-diugh. Ò, cha tèid aig Coinneach air biadh teth ithe, tapadh leat. A Mhairead, is toil leamsa chili. Cha toil. Tha cuimhne agam nuair a bha chili agad anns a' chafaidh mu choinneamh stèisean nam busaichean. Ò. Cha robh mise riamh anns a' chafaidh mu choinneamh stèisean nam busaichean. Bha, nuair a bha sinn a' dol suas dhan Òban an-uiridh. Bha an t-eagal orm gum biodh tu a' cur a-mach. Bha an t-eagal orm nach biodh e ceart an dèidh an chili sin idir. Gabhaidh sinn brot agus salad an dèidh sin. Am bi sin ceart gu leòr? Bidh. Chan eil mi a' smaoineachadh gum biodh. I don't think it would be. Chan eil mi a' smaoineachadh gum biodh. Bha mi an dòchas gum biodh an t-iasg ùr. I hoped the fish would be fresh. Bha mi an dòchas gum biodh an t-iasg ùr. Bha mi cinnteach nach biodh cuimhne agad. I was sure you wouldn't remember. Bha mi cinnteach nach biodh cuimhne agad. Cha robh dùil agam gum biodh na sràidean ann an Soho a cheart cho làn de thaighean-bìdh. Tha iad air gach taobh. Bu toil leam am biadh fheuchainn. Co-dhiù, 's dòcha a-rithist. Ach an-dràsta, èistidh sinn ri Mairead agus Coinneach aon uair eile. Bhiodh an-diugh math. Ò, chan eil mi a' smaoineachadh gum biodh, a Choinnich. 'S e Diluain a tha seo. Cha robh na bàtaichean a-muigh an-dè. Cha bhi an t-iasg ùr idir. A bheil an t-iasg ùr? Ò, tha, ùr às a' freezer. Tha mi duilich, chan eil an t-iasg ùr an-diugh idir. Ò. Tha mi an dòchas gum bi. Tha mi a' smaoineachadh gum bi sibh toilichte leis an chili con carne. Tha a h-uile duine ag ithe an chili an-diugh. Ò, cha tèid aig Coinneach air biadh teth ithe, tapadh leat. A Mhairead, is toil leamsa chili. Cha toil. Tha cuimhne agam nuair a bha chili agad anns a' chafaidh mu choinneamh stèisean nam busaichean. Ò. Cha robh mise riamh anns a' chafaidh mu choinneamh stèisean nam busaichean. Bha, nuair a bha sinn a' dol suas dhan Òban an-uiridh. Bha an t-eagal orm gum biodh tu a' cur a-mach. Bha an t-eagal orm nach biodh e ceart an dèidh an chili sin idir. Gabhaidh sinn brot agus salad an dèidh sin. Am bi sin ceart gu leòr? Bidh. Seo Covent Garden ann am meadhan Lunnainn, agus tha taighean-bìdh air gach taobh an seo cuideachd. Bhithinn glè thoilichte cupa tì a ghabhail. Bhithinn, I would be, bhithinn. Èistibh airson gum bithinn agus nach bithinn. Cluinnidh sibh cuideachd gum bitheamaid, we would be, agus nach bitheamaid, we wouldn't be. Tapadh leibh. You're welcome. Èistibh a-nis. Seo sinn, ma-thà. Gheibh mi am manaidsear. Fuirichibh mionaid. Na suidhibh sìos idir. toilichte. Bha dùil agam gum biodh muid a' faighinn glainne uisge-beatha no glainne sherry no rudeigin. Cha robh mi a' smaoineachadh gum biodh iad cho mì-mhodhail. Chan eil mi airson fuireach an seo. Seo mìos nam pòg againn, agus tha sinn a' fuireach. Is mise manaidsear an taigh-òsta. A bheil dad ceàrr an seo? Bha dùil againn gum bi mi toilichte anns an taigh-òsta seo. Seadh. Ò, tha mi a' tuigsinn a-nis. Bha sibhse a' smaoineachadh gum biodh muid spaideil agus aodach pòsaidh oirnn. Bha dùil agaibh gum biodh dreasa gheal orm. Agus bha dùil agaibh gum bithinn brèagha nam fhèileadh, nach robh? Uill, a bheil sibh ag iarraidh obair an seo? Seo mìos nam pòg againn. Bha sinn an dòchas gum bi mi toilichte an seo, ach chan eil sinn toilichte idir. Chan eil. Tha mi a' smaoineachadh gum bi mi na b' fheàrr ann an àite eile. Tha mi a' smaoineachadh gum bi, a ghràidh. Thèid sinn gu àite far a bheil na daoine gasta agus modhail. Bha sinn an dòchas gum biomaid toilichte. We hoped that we'd be happy. Bha sinn an dòchas gum biomaid toilichte. Bha dùil agaibh gum bithinn brèagha. You expected that I'd be handsome. Bha dùil agaibh gum bithinn brèagha. Bha sibhse a' smaoineachadh nach biomaid. You thought that we wouldn't be. Bha sibhse a' smaoineachadh nach biomaid. Nuair a dhùisg mi an-diugh, cha robh dùil agam gum bithinn ag òl cupa tì a-muigh ann an Covent Garden. Abair obair. Co-dhiù, èistidh sinn ri Seonag agus Iain a-rithist. Seo sinn, ma-thà. Gheibh mi am manaidsear. Fuirichibh mionaid. Na suidhibh sìos idir. Abair fàilte. Bha dùil agam gum biodh muid a' faighinn glainne uisge-beatha no glainne sherry no rudeigin. Cha robh mi a' smaoineachadh gum biodh iad cho mì-mhodhail. Chan eil mi airson fuireach an seo. Seo mìos nam pòg againn, agus tha sinn a' fuireach. Is mise manaidsear an taigh-òsta. A bheil dad ceàrr an seo? Bha dùil againn gum bi mi toilichte anns an taigh-òsta seo. Seadh. Ò, tha mi a' tuigsinn a-nis. Bha sibhse a' smaoineachadh gum biodh muid spaideil agus aodach pòsaidh oirnn. Bha dùil agaibh gum biodh dreasa gheal orm. Agus bha dùil agaibh gum bithinn brèagha nam fhèileadh, nach robh? Uill, a bheil sibh ag iarraidh obair an seo? Seo mìos nam pòg againn. Bha sinn an dòchas gum bi mi toilichte an seo, ach chan eil sinn toilichte idir. Chan eil. Tha mi a' smaoineachadh gum bi mi na b' fheàrr ann an àite eile. Tha mi a' smaoineachadh gum bi, a ghràidh. Thèid sinn gu àite far a bheil na daoine gasta agus modhail. Ma bhios e fliuch a-muigh, faodaidh duine tighinn a-steach an seo. Now, there's another word for if that you can use with biodh, and that's nam. For example, nam biodh airgead agam, bhithinn airson an còta sin a cheannach. If I had money, I'd want to buy that coat. Èistibh a-nis. A bheil an t-acras ort? Tha 's chan eil. Nam biodh an t-acras ort, dh'fhaodamaid biadh a ghabhail an seo. Chan eil e daor idir. Ma thogras tu. Bhiodh e glè mhath. Cha toil leam biadh Frangach. Uill, tha bàr aca shuas an staidhre. Nam biodh tu ag iarraidh deoch, dh'fhaodamaid a dhol ann. Tha mi coma. Seall, dh'fhaodamaid a dhol dhan taigh-fholamh. Dh'fhaodadh. Nam biodh tu airson Braveheart fhaicinn. Dh'fhaodamaid a dhol ann. Chunnaic mi an-dè e, cha do chòrd e rium. Ò, bha mi a' smaoineachadh gum biodh e math, 's toil leam Mel Gibson. Och, ma thogras tu, thèid mi ann a-rithist. Cha bhiodh sin glic. Dè tha thu airson a dhèanamh? Thuirt mi riut, tha mi coma. Nam biodh tu airson a dhol gu meadhan a' bhaile, dh'fhaodamaid tacsaidh fhaighinn. Chan eil meadhan a' bhaile faisg, ge-tà. Hi, ciamar a tha sibh? Tha gu math. Dè tha sibh a' dèanamh? Chan eil sinn cinnteach. Uill, tha sinne a' dol gu pàrtaidh. Nam biodh sibhse airson tighinn còmhla rinn, bhiodh e ceart gu leòr. Bhiodh sin math, a Mhairead. Dè do bheachd, a Mhurchaidh? Tha mi coma. Ò, siuthad, a Mhurchaidh. Thuirt thu gum biodh e ceart gu leòr nam biodh daoine eile còmhla ribh. Thuirt. Ceart ma-thà, thig mi ann. Uill, a Mhurchaidh, nam biodh fios agad dè bha thu ag iarraidh, cha bhithinn a' falbh idir, ach chan eil fios agad. Oidhche mhath. Nam biodh an t-acras ort. If you were hungry. Nam biodh an t-acras ort. Nam biodh tu ag iarraidh deoch. If you wanted a drink. Nam biodh tu ag iarraidh deoch. Ma thogras tu. If you want. Ma thogras tu. Tha mi coma. I don't mind. Tha mi coma. Nise, ma thogras sibh, faodaidh sibh èisteachd ri sin a-rithist. A bheil an t-acras ort? Tha 's chan eil. Nam biodh an t-acras ort, dh'fhaodamaid biadh a ghabhail an seo. Chan eil e daor idir. Ma thogras tu. Bhiodh e glè mhath. Cha toil leam biadh Frangach. Uill, tha bàr aca shuas an staidhre. Nam biodh tu ag iarraidh deoch, dh'fhaodamaid a dhol ann. Tha mi coma. Seall, dh'fhaodamaid a dhol dhan taigh-fholamh. Dh'fhaodadh. Nam biodh tu airson Braveheart fhaicinn, dh'fhaodamaid a dhol ann. Chunnaic mi an-dè e, cha do chòrd e rium. Ò, bha mi a' smaoineachadh gum biodh e math, 's toil leam Mel Gibson. Och, ma thogras tu, thèid mi ann a-rithist. Cha bhiodh sin glic. Dè tha thu airson a dhèanamh? Thuirt mi riut, tha mi coma. Nam biodh tu airson a dhol gu meadhan a' bhaile, dh'fhaodamaid tacsaidh fhaighinn. Chan eil meadhan a' bhaile faisg, ge-tà. Hi, ciamar a tha sibh? Tha gu math. Dè tha sibh a' dèanamh? Chan eil sinn cinnteach. Uill, tha sinne a' dol gu pàrtaidh. Nam biodh sibhse airson tighinn còmhla rinn, bhiodh e ceart gu leòr. Bhiodh sin math, a Mhairead. Dè do bheachd, a Mhurchaidh? Tha mi coma. Ò, siuthad, a Mhurchaidh. Thuirt thu gum biodh e ceart gu leòr nam biodh daoine eile còmhla ribh. Thuirt. Ceart ma-thà, thig mi ann. Uill, a Mhurchaidh, nam biodh fios agad dè bha thu ag iarraidh, cha bhithinn a' falbh idir, ach chan eil fios agad. Oidhche mhath. Seo na cùirtean lagha ann an Lunnainn. Cùirtean lagha, law courts. Tha mi an seo airson bruidhinn ri fear a dh'ionnsaich Gàidhlig, Angus Nicholl. Tha e ag obair an seo. 'S dòcha nam biodh sibh ann an trioblaid gum biodh Aonghas gur cuideachadh. Aonghais, ciamar a tha sibh? Tha gu math, tapadh leat, a Rhona. Ciamar a tha thu fhèin? Tha glè mhath, tapadh leibh. Nise, tha Aonghas a' dol a dh'innse dhuinn beagan mun obair aige an seo ann an Lunnainn agus ann an Earra-Ghàidheal. Siuthad ma-thà, Aonghais, agus tapadh leibh aon uair eile. 'S e do bheatha. Is mise Angus Nicholl, no Aonghas MacCreacail anns a' Ghàidhlig. Tha mi ag obair nam fhear-tagraidh anns an Àrd-Chùirt. Bidh mi a' toirt comhairle do dhaoine a bhios anns a' chùirt, agus bidh mi a' dol dhan chùirt air an son. Uaireannan bidh mi ag obair nam bhritheamh ann an Cùirt a' Chrùin no ann an Cùirt na Siorrachd. Rugadh mi ann an Stratford-upon-Avon, nuair a bha m' athair agus mo mhàthair a' fuireach ann an Sasainn, ach thogadh mi ann an Earra-Ghàidheal. Nuair a bha mi òg, bha Gàidhlig gu leòr ann an Earra-Ghàidheal, agus tha i ann fhathast. An uair sin cha do dh'ionnsaich mi ach ainmean nan àiteachan a bha faisg orm, ach bha ùidh agam anns a' chànan. Bha mi ann am Malta nuair a bha mi mu 17 bliadhna a dh'aois, agus cheannaich mi leabhar gràmair Gàidhlig an sin, Gaelic Self-Taught le Seumas MacLabhrainn. Chosg an leabhar 3 sgillinnean ann am bùth an sin. Nuair a bha mi ann am Malta, bha mi anns an Navy, agus bha seòladairean le Gàidhlig ann còmhla rium. Chuidich iadsan mi leis a' Ghàidhlig cuideachd. An dèidh a bhith anns an Navy, thàinig mi gu Lunnainn, agus chuala mi gun robh clasaichean Gàidhlig ann. Chaidh mi ann agus thòisich mi air Gàidhlig ionnsachadh gu ceart. Bha mi cuideachd ann an Sabhal Mòr Ostaig, aig cùrsaichean Gàidhlig agus cùrsaichean seinn. 'S e ball de Chòisir Ghàidhlig Lunnainn a th' annam, bho 1978. Bha mi a' stiùireadh na còisir fad sia bliadhna. Tha e a' còrdadh rium a bhith a' cluinntinn agus a' seinn òrain Ghàidhlig. 'S e cànan na Gàidhealtachd a th' anns a' Ghàidhlig, agus mar sin bha mi airson a h-ionnsachadh. 'S e cànan gu math bòidheach a th' innte cuideachd. Èistibh a-nis airson nam bithinn, if I were, and nam biomaid, if we were. You'll also hear nad àite, in your place, nad àite, and some other words to do with cars. Try to work them out too. Èistibh a-nis. Feumaidh mi a bhith aig a' phort-adhair aig leth-uair an dèidh 3. Tha e 3 uairean a-nis. Tha mi coma. Bidh a h-uile càil ceart gu leòr. Tha sin glè fhaisg air a' phort-adhair. Dh'fhaodadh sibh coiseachd ann. Nam biodh tu air an rathad eile a ghabhail, cha bhiodh seo a' tachairt. Nam bithinn air an rathad eile a ghabhail, bhiomaid fhathast ann am meadhan a' bhaile. Nam biomaid air an rathad eile a ghabhail, bidh na poilis ann, agus bidh càraichean eile ann. Dh'fhaodadh dràibhear eile cuideachadh a thoirt dhuinn. Cuiridh mi seo ceart ann an 5 mionaidean. An do chaidh tu air an ola? Ola gu leòr ann. An do chaidh tu air an uisge? An t-uisge làn. An do chaidh tu air na plugaichean? Na plugaichean ùra, chuir mi ann an-dè iad. An do chaidh tu air an diesel? Diesel? Na can rium nach eil diesel gu leòr ann. Thugainn leibh. Nam bithinn nad àite, bhithinn a' smaoineachadh air obair eile. Nam biodh tu air an rathad eile a ghabhail, if you had taken the other road. Nam biodh tu air an rathad eile a ghabhail. Nam biomaid air an rathad eile a ghabhail, if we had taken the other road. Nam biomaid air an rathad eile a ghabhail. Nam bithinn nad àite, if I were in your place. Nam bithinn nad àite. Nam bithinn ann an tacsaidh mar sin, bhithinn sa bhfiadhaich. Nise, bha faclan ùra an sin. Ola, oil, ola, agus plugaichean, plugs, plugaichean. Èistibh a-rithist. Nam biodh tu air an rathad eile a ghabhail, cha bhiodh seo a' tachairt. Nam bithinn air an rathad eile a ghabhail, bhiomaid fhathast ann am meadhan a' bhaile. Nam biomaid air an rathad eile a ghabhail, bidh na poilis ann, agus bidh càraichean eile ann. Dh'fhaodadh dràibhear eile cuideachadh a thoirt dhuinn. Cuiridh mi seo ceart ann an 5 mionaidean. An do chaidh tu air an ola? Ola gu leòr ann. An do chaidh tu air an uisge? t-uisge làn. An do choimhead thu air na plugaichean? Tha na plugaichean ùr, chuir mi ann an-dè iad. An do choimhead thu air an diesel? Diesel? Na can rium nach eil diesel gu leòr ann. Tha an t-àm ann a-nis airson na dràma againn, Càirdeas. Last time, the friends were preparing for Anna's funeral and Bill was having problems with his son. Now, sadly, it's the day of the funeral. Seo Càirdeas. Chan urrainn dhomh a dhol ann. Feumaidh tu a dhol ann, a Cheit. Cha bhi e furasta, ach nì e feum dhut. Tha Murchadh ceart, a Cheit. Feumaidh mi falbh, a Sheonag. Thuirt mi ri Iain gum faicinn e aig an eaglais. Thèid sinne a-steach agus faodaidh tusa falbh. Cha bhi fios aig Coinneach. A Choinnich, thuirt mi riut gum biodh rudeigin math aig Auntie Seonag dhut, nach tuirt? Uill, rinn mi cèic a-raoir, agus ma thèid sinn a-steach an-dràsta, gheibh thu pìos mòr dheth. Thuirt Bill gum biodh e an seo. Saoil a bheil e ann fhathast? Bidh e anns an eaglais, Iain. Thugainn. Ò, mo chreach. Uaireannan chan eil e furasta Dia a thuigsinn, Iain, ach bha gaol eadar thu fhèin agus Anna. Tha sin ann fhathast. Tha dùil agam gum bi e seo aig an uair cheart. Abair càirdeas. Uill, sin e bhuamsa airson seachdain eile. Chòrd Lunnainn rium glè mhath, agus còrdaidh Ìle rium an ath sheachdain. I'll be in Islay next time round, where we'll be finding out about family life and meeting someone else who is speaking our language. Until then, mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. In this programme, we introduced you to: Bha mi an dòchas gum biodh an t-iasg ùr. Bha mi an dòchas gum biodh an t-iasg ùr. Bha mi cinnteach nach biodh cuimhne agad. Bha mi cinnteach nach biodh cuimhne agad. Bha sinn an dòchas gum biomaid toilichte. Bha sinn an dòchas gum biomaid toilichte. Bha dùil agaibh gum bithinn brèagha. Bha dùil agaibh gum bithinn brèagha. Nam bithinn nad àite. Nam bithinn nad àite. Nam biomaid air an rathad eile a ghabhail. Nam biomaid air an rathad eile a ghabhail.